Hello, loite ho, eihon vannoiya imu theilou leiset na hin thilha jong umtei inte ti katahsan in. Koi het dinga jong cheile, nangho loi hon jong namu jong nana mu kha tei ding u katahsan in. Keima jeng tah in jong kamit tah in vang kamu khapon, hichu kahen. Hijeh chun thusim kahin sei ding hi lunglut tah in ana ngaikhom soh kei utin. Imacha dang seisao louvin thusim chu ana panpai tau hite. Thinglhang kho kiti khat na hin Thangboi le Gugun kiti khat loicha kingaitah khat ana um lhonin. Amani kingailut dan dan chu khat in same ahon jongle kithah to lhon ahitai chu hinkho mang ana hi lhonin. Amaho thinglhang chu phaitol lang bazar kaiya che diu tengle kilometer 3000 val cheng ajot jiu, gari jong lhung lou chong chu kenglam ana hi nalaijin ahin. Thangboi chu mihao tah khat ana hin, amaho thinglhang khoa jong haosa techa, chapa chang khat jong ana hin, anu le apan alungset dan dan chu asei jouse ana bolpeh ji lhonin, Gugun vang hi migenthei cha ahijeh in aloipa toh dei bangin ana lhakhom jou jipoi. Nikhat hi Thangboi in, Gugun bai, thinglhanga um um jong aboring val e, phaitol a khatvei tou gakihui lha hite, ahin titan ahile, Gugun in, Bai, kei sun le jana neh le chah kihol thu te dingin vadoh lele ahahsa e, ahin tin. Hinlah Thangboi in aloi ngaitah ahijeh a chun, Ahipoi bai, kigon ken, sum lut di jouse napohdoh peh nange, nadei dei kichoh nante, ahin tikit in. Hinlah Gugun vang ana nom mong mong poi. Nom mong mong lou phat in Thangboi in, Bai, iba kilo daham, nanop lou jongle keiman kaloipa Sasang kitep ingting, phaitol langa chun bazar kaiyin che lhon tange. Chujou phat in jankho ahung lhungin, amani jong akikhen lhonin, an neh jou jouvin, Gugun chu migenthei cha ahijeh chun aga lumin ahile, jana amanga hin, jingle naloipa Thangboi chu achena dingin ana sol tahih beh in, jing nikho hi keiho nikho ahin, lampi a ahung hung kisukha ding ahi tin ahin seipeh uvin amanga. Ama jong chuni jan chu imumo helin, jan khovah angah in, jingkah kho hung vah vah in athou gangchel in, Thangboi koma achen, Bai, tuni nachena lhon dingin che lhon hih beh in, jana kamangin hiti hitin thilsoh aume, atile, Thangboi in vang ana tahsan pon, aloipa akipuijin, phaitol lang jonin bazar kaiyin ache thotho lhonin ahi. Hinlah phaitol bazar kaiya achena lhon a chun, lampi pakka road chu alhun vanga lampi kon dehduh ho lah a khun, Thangboi mong mong hi gari neo hi ol ol a tol theilou mi khat ana hin, hatol a ahin tol in ahile, langkhat na Tata khat ahung lhai in, amani jong chu vangset umtah in Tata toh chun ana kitatto lhonin, Thangboi hinkho ana mol lemin, aloipa Sasang vang chu akeng akisuhkhah in, apet apet in ani lhonin hospital a apui uvin ahile, Thangboi vang chu jendam jou louvin ahin lepoh uvin, Sasang vang chu akeng langkhat aboh tah jeh in, jendam thei akeng ahitah lou jeh a chun, kicheh in akeng chu atanpeh uvin, tuhin adam sunga keng kikim louva hinkho mang dinga chun ana um tan ahi. Chujouva chun Thangboi loipa Gugun in, Thangboi athitai ti ajah dohdoh a chun ama jong Thangboi te in lang adel phei pai in, tuni kho jan pung 7 le hin Thangboi long chu hung lhung ding ahi ti ahet jeh a chun adel phei pai in Thangboi te in a chun ana ngah tai. Thangboi long ahung lhun lhun a chun anu te hovin Gugun koma chun, Boipu Gugun, nang jong naloipa long hi tujan natou khovah api teitei ding ahi, ahin titan. Aman jong, Henge henu, khosah kholhanga kaloi kagol hung ding ho toh tou khovah navinge, ama long, ahin tikit in. Chupet tah chun Gugun ajun ahung soh in, junthan achen ahile, juntha agachen, nangboh noi khat na hin ajun agathan ahile, Bai, Ibola tuni kaseina a nahung lou ham tin oging thethu in ahung kisei in ama jong atija behseh in ahung jam kit in Thangboi long panga chun aga um kit in ahi. Chujouva chun Thangboi nu le pa koma chun, He nu, he pa, kei hi hichelai muna tousot thei kahipoi je. Tu tahtah jong chun junthan kachen ahile kaloipa hin eilhah lel ten hinte, atin. Kei in langa ana che tange, tile Thangboi nu le pan, Iti boipu, nang sehseh thungai a nakinei a, joule naloi nagol ho khu kile pai ding hin go le, keiho cheng seh in ipi kalo diu ham, anti kit in. Ahile la he nu, chuta nasei le ken jong nang le kaloipa ngailutna jal in ipi toh jongleng thoh ing kating toupi tange, ati kit in ahi. Phat ahung che, ahung che in gamla tah a mi ahung ho chu akile le leu, akile gam tauvin, Gugun le amaho khoa loi phabep mi gup ham khat in bou atoupi tauvin, anu le apa jong alel behseh in akicholdo lhonin, jalkhun chunga phat ache che in, jan pung 3 vel ahin Thangboi long panga in vel ho chu mi 13 chengin akivel in, husan gin le in tahtah, hinkhoa jah dinga jong deium lou tahtah in avel in, lhai le lhai le jengin, ibola kaseina ngailou uva hitia hin um um jeng u ham, nei talha uvin, ti pouvin aseijin, avel le avel le jengin ahi. Chuin Gugun athouvin, chuin Gugun ahung dingdoh in, anu le apa aga thouvin, He nu, he pa, oging khat in vel dunga lhai le len, nei dalha uvin, ibola kasei ngailouva na um um u ham, atin ahi e, he nu, ipi ilo diu tam, aga tin ahile, Thangboi nu le pan jong, Boipu, lungkham hih in, keini hung lhon ing kating, hung lhadoh lhon nange, chuteng le nomtah a na um diu ahitai, anti kit in, amani jong ahung lhon in, Kachapa ngaitah, ibola ka it lou, ka ngai louva nei gel u ham? Ka ngai val jeh uva, keihon nang hi ka toupi nahiuve, lungset tah in nei suboi hih uvin, atin amani jong alum lhon tan ahile, chuni jan a vang chun ima thu aum be tapoi. Ajing kho ahung vah in, alung vuidohna kin anei uvin, jan a hin lenkhom a hin Gugun chu lenkhom a ache le, jan nilhah a touna chu asot val tah jeh a chun, khovah kei a tou ahi jeh a chun, ama jong alel behseh in, anu le apa koma, He nu, he pa, jan nilhah a ka tou khovah na jong ka chol behseh e, kei in a kimachol tange, antin ahile, anu le apan jong, Henge, henge, Gugun, chen lang, nom in kicholdo tan, ati lhon in, ama jong achen, ache phei jin, alupna jalkhun chunga akichol in, jan a amang a hin, Bai, hung in kati pet na le na nom pon, hijongle tu hin lungset tah in ka koma hung tan, atin, Gugun vang amang a chun ana nom poi. Pung 12 vel in Gugun te kot chu ahung kikiuvin, Gugun jong athou gangchel in aga ven ahile koima ana um kit pon. Hijeh in kot chu hoitah in akhah det chet in, ama jong noma choldo dingin lupna chunga aum kit tan ahile, chomkhat aga imut lhah panpan le, chomkhat jouvin Gugun te in mai ho chu ahung kivel choh lah lah in, chuphat in Gugun jong athouvin, Bai, jan nilhah a nang lungsetna jal a chuti chan, phat chuti chan na kitoupi a, ibola tu geiya nei suhgenthei thei jeng ham? Ngailou lungset louva nei gel ham? Bai, nei lungset nei ngai le, tuni a pat in nei sugenthei tahih in, kei jong nom in choldo tange, atin, Gugun jong acholdon, chuni jan a vang chun athip chet tai. Thusim hichan hin akichai tai. Lungset tah a neina ngailhung peh jal ho chungin nachung cheh uvin kipa thu kasei jin, jongle kithopi nan like, share, subscribe jong neihin bolpeh uvin ti chu kahung tao nom na ahi. Aban thusim ana ngah jing u hite.